İnternet tükennerindä satın alarkana, ki yalancıların kurbanı olmayasınız, mutlaka saytı kontrol edin. Marketlerdä bişey satın alarkana kasa çeklerini lääzım toplamaa, söleer poliţiya çalışannarı. Необходимо избегать сомнительные компании, бережно относиться к своим персональным данным, не оставлять в почтовых ящиках квитанции по коммунальным услугам, которые также могут быть использованы против граждан. Очень бережно необходимо относиться к личному имуществу, к имуществу, находящемуся около домовладений, к имуществу личному, багажи, сумки, кошельки и так далее при осуществлении покупок на рынке. Также необходимо соблюдать правила дорожного движения. Poliţiya bakımında anaları-bobaları yalvarêrlar türlü saytlara girän uşaklarını kontrol etsinnär. Cümnä erlerindä, neredä yasak ediler tütün içmää, kanun kuralları bakılsınnar. Gagauziyanın hatalı olaylarda bakannıı vatandaşlara nasaat eder ateşä karşı korkunçsuz kurallarını kullanmaa. En ilktä kuralları, ne baalı sobalarlan. Печи должны быть проверены до начала отопительного сезона, должны быть прочищены дымоходы, печи должны быть все трещины заделаны. Значит, что касается эксплуатации печей, ни в коем случае нельзя топить печи без присмотра, не оставлять их без присмотра, не оставлять детей также без присмотра, когда топятся печи. Не закрывать задвижки. Haberlemäk kampaniyasının çerçivesindä poliţiya hem hatalı olaylarda bakannıkları yaşayannara bukletleri daadêrlar. «Не будь частью статистики. Празднуй праздники безопасно» kampaniyası Moldovada bütün yanvar ayında geçer. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.